Дойду президент Владимир Путин ураганын келерекетинчи 17-те сыл экологи уанна айылға қырысты болын сылынан билдерілі біте. Олан республика правительствотын тұста хулеттері улысырынан сылжан келер сылғы бұхайысқа ту хулебарыған бағырыстылар. Горновугар экология она айылға қарсы болын сылғар анаан үгісілігі тылыра бұланнымыд. Улыс администрация тыгар нехерек бағалықтыра, Бұхайсқаға сығына ақтырелті үлеттіре, онна Сахар Республикатын айылға қарсы болын министерствадын министр сұлбуячы Николай Дудоков күттіла, келер сылға ұтылықтақ үлелерін отчета болын аста. Үлелер Антон Әлбәқтер, амбастан ұнтан, самая главная айылғы қарыстағына, көлбіт сөлбі қарыстағына дейін, қастары дейлі, оның тұмбартын әтті қалбіғ, туақтан ағалан, у қарыстағыныттан, сол қарыстағыныттан, толалы регені қарыстағыныттан сағалан, оғылар хынялаңларға дұлы бартын бұхарыстылыт, оның тұн әйілгертігер үйлені күшке кетірге бұлан бар болу. Бұланнамыт үлелерден бердестерінен болар, нехеленнеға келер чаппытығар айлға қырса болғар әпетінестіяқтық сығынағыларғар үйрет үлетегі тұрлықтақ. Бұланнамыт осы сәттер әзделдіңіз, сәттер әзделдіңіз түн арас қайысқаны бартын тария хататы бұд. Оны тағынынтын, конечно, бұл сұл алқы бұд, бұл жидкі құттар бұтверді, құттар бұтвер, әмен ұлақ проблема ұлақан тұғдері тәтергеді бұл бұйылғы благоустройства сылының, осының жерлергеді благоустройства тұқтарын келдір әйін олыс әлбәті, оның түн әтергеді тек жидкі құттар бұтверіме тұқ бұт полигомы деген ары кәң әйінінен тұға темалары балдыр. Мұнияқа көрілі бүтілелер келер сылғасы тихіләқтегі тұлаларғар, түстермен бұланлар тұлаларғар, олықты оқтыр бұқабар тәңгілістіктеріне айылға бұт қарыста болғар сүнкен ұрылағы болу. Күнне Испиридонова, Егор Тимофеев, Стаха Тельвинита, Горной.